Uzaklardaki sessiz ve uçsuz bucaksız bambu ormanında yapayalnız yaşayan sevimli bir panda varmış. Adı Bambu'ydu ama onun hiç arkadaşı yoktu. Günlerini hep tek başına yaprak yiyerek geçiriyordu. Her sabah erkenden uyanır, gökyüzündeki beyaz bulutları seyrederek kendine hayaller kurardı. Keşke derdi içinden, şu kocaman ve renkli dünyada benim sesimi duyacak bir dostum olsaydı. Tek başıma yürürken bu koca düzlükte, yalnızlığım fısıldardı her sessiz gecede. Bir gün ormanın en yüksek ve yaşlı tepesine tırmanıp rüzgara doğru içten bir şarkı mırıldandı. Şarkısı o kadar hüzünlü ve tatlıydı ki rüzgar onun bu sesini aldı ve uzak diyarlara taşıdı. O sırada nehrin tam karşı kıyısında minik ve çok renkli bir kuş ağacın dalında tek başına tünüyormuş. Kuşun adı Mavi'ydi. O da tıpkı Bambu gibi yalnızlıktan sıkılmış, gökyüzünde bir dost arıyordu. Rüzgarın getirdiği o derin ve yumuşak şarkıyı duyunca minik kalbi aniden heyecanla çarpmaya başladı. Mavi hemen kanat çırptı ve sesin geldiği yöne, yani nehrin öteki tarafına doğru hızla uçtu. Bambu ise tepede oturmuş, şarkısının bittiği yerde yine o eski sessizliğin içine gömülmüştü. Tam o esnada başının üstünde tatlı bir kanat sesi duydu ve havaya doğru merakla kafasını kaldırdı. Mavi yavaşça süzülerek pandanın omzuna kondu ve ona en neşeli şarkısıyla karşılık verdi. Bambu şaşkınlıkla omzuna baktı. Hayatında ilk defa birisi ona bu kadar yakın duruyordu. "Merhaba," dedi minik kuş. "Şarkını duydum ve kalbinin sesini takip ederek buraya geldim." Bambu gülümsedi. O günden sonra iki benzersiz canlı ormanda hiç ayrılmayan iki dost oldular. Birlikte en yüksek ağaçlara tırmanıyor, nehir kenarında saatlerce oyunlar oynuyorlardı. Panda artık yapayalnız hissetmiyordu. Çünkü yanında küçük de olsa kocaman yürekli bir dostu vardı. Ancak kış geldiğinde soğuk rüzgarlar esti ve Mavi'nin sıcak ülkelere gitme zamanı kapıyı çaldı. "Mavi, gitmeliyim ama kalbim hep seninle kalacak. Baharda yine buraya döneceğim," dedi. Kuş gökyüzünde gözden kaybolurken Bambu arkasından el salladı ve yine tek başına kala kaldı. Fakat bu seferki yalnızlık eskisi gibi acıtmıyordu. Çünkü içinde güzel bir umut taşıyordu. Günler geçtikçe soğuk yerini ılık rüzgarlara bıraktı. Karlar eridi ve ağaçlar yeşerdi. Bambu, söz verilen o güzel bahar gününde yine aynı yüksek tepede heyecanla beklemeye başladı. Gözlerini gökyüzünden bir an bile ayırmıyor, rüzgarın sesinde tanıdık bir ezgi arıyordu. Çok geçmeden uzaklardan tanıdık, neşeli ve cıvıl cıvıl bir kuş sesi ormanda yankılandı. Mavi, gökyüzünden bir ok gibi süzülerek gelip doğrudan Bambu'nun burnunun ucuna kondu. İki dost sevinçle kucaklaştı. Mesafelerin sevgiyi azaltamayacağını o an çok iyi anladılar. Gerçek bir bağ, yan yana olmasalar bile kalpleri görünmez iplerle birbirine sımsıkı bağlar. Birlikte geçirilen her an değerlidir. Ancak sevgi araya giren mesafelerle daha da güçlenir.